Furðudýr vikunnar er Jólaeyjarkrabbi. Þetta eru litlir krabbar, rétt 10 cm og lifa á Jólaeyju Indlandshafi. Þeir lifa í skógum, grafa holur til að búa í, éta aðallega ávexti og dýrshræ og ýmislegt sem þeir finna. En þeir þurfa að hnoðast niður á strönd á haustin og þá kemur bara allur skarinn eiginlega út í einn. Veldur miklum urtla á enni, trublar mjög bæði bílaumferð og gangandi fólk og ýmislegt og eru bara til almennra vandræða en þetta tekur bara nokkra daga.